Lamdang mahmah uh ei. Hih a tuitang ciacia pha inah, hih ciacia khawng pha inah, tua pen hih uk tantan i khua cin lah pai kiukiu, pai kiukiu inah, ciang diatdiat lai ve. Tuate khawng zong dawi ngen tangta ve. Tua kau i cih i gengenте maw. Tua cia kau neite khawng mah a kimialmial na a dang hi lo. Tua banga cia pai kiukiu, pai kiukiu inah, nidanga ko neu lai bek khawnga zong hausate inah a lawmsa nek ding ciang khawng, khuado ciang khawng banga bang ciang cih leh, hei, na mite na kem vo, kuaman paikhiasak kei vo cin kitangko uh ei ve. Kitangko in tua pen, tua bang cu nek cianga amah bang ci ding hia, a kau pen a neite inn pana tuakkhia ziahziah lo lai ve. Khuasung khuazung tua khawng a cia tang in ma pai kiukiu deuh uh ei ve. Tua dawite bang. Nidang lai in maw? Nidang lai in. Aw. Ko bina na pu pi bang maw, ka lasa kau in kei in a keih tak cianga a si dekdek, si dekdek a bawl ve. Khatvei bang pen bel ka gawlmek lum ding hiam ci maw. Tua le ka sungpi inah a na gawlmek zenzen ah nang mi that hi ding hi ve cin, hoih lo dia mi nong thei kha ding ahi. Tua sa pai o ci, ci le pai taktak ding ka maw le ci. Pai o, pai o, pai o, pai o ci-inah, ci le pai taktak ning maw ci-inah, tua le amah pai inah, ki-awi kei veng aw, hong kik mai ve ding ci-inah, kei paisuak kho vo cin, tua cianga paisuak inah, tua bang cianga amah gim lo mahmah ih cianga tui khawng tulin tua cianga hong khang lo ci. Tua ih kei le ka lasa dawi, tua kaute in ka pa bang pen bel a mek um taktak ding uh hi ve. Ei khua bel no Za Niang, kau kei luphi ei, tua a kitel sitset cinah, tua lo, hiah khuaibu mah zong nih khawng kau in a keih lok ngiat om mai ve. Nidang ka kau na khan peuh mai lo maw. Tua hi na tu ciangin bel kau ding cih zong om nawn lo. Bang hang hiam cih leh tapi Pasian thu pen ki-um tek ta. No Za Niang nungah lai cih leh va pai inah, amah zusim hong pai inah, a kaute in kicin kitom kei. Amau pasal kidaih cianga a pasalte i pau lianlian mah banga pau inah lasa e. Lasa in puak gomgom phet uh in tua pen a keite i pau lian mah a suak hi lamdang peuhmah hi kau thu maw. Pasal in a keite pasal aw suak maw tua. A tua keite aw lianlian. Kei bang tenah mi khat kei leng maw. Tua ka pau lianlian kei i pau lianlian banga tua a numeinu pau hi lian ahi ve. A aw kilamdang lo. Tua bang kilaih tua pen lamdang mahmah ahi ve. Amau sung pana cia a aw suah pen uh tua a keipa i aw lianlian. Numei banga i liang a numei aw ma paipah lian. Lamdang peuhmah. Tua na pi nu Ngaih Cing maw, na pu Dam Aw Lawm nu maw, tua bang a pi tua i nu pen ka nupi Gin Za Cin bang e. Amah numei hinah tua pen deih tak ma, a keih cianga tua a pasalpa i aw mah suak, lasa liang tua mah suak lian. Tua ciang numei in a keih le zong a numeite aw mah pasal hai hanga a numei ete aw mah mah lianlian banga pau setset lo ci khaw. Hi vaw lamdang peuhmah kau kei maw. Kei bang lamdang a sa hi, min zong lamdang sa uh hi. Tua hi na kau bel nidang tam peuhmah na kau i cihte pen dawi nam khat ahi ve. Amah dawi i cih pen nam 300 val om ci. Na la siangte siamte na gin tak ciang na tua hi na. Tua tak ciang na dawi nasepna nidang a ei khua bang nak lal lua hi. Ciana zu bang tep puina ka pa bang ten zu a tep cianga cina muam in tua sekhia ina a khep pi mu kai cia a tua a cilsiat pen siksuk sia hi ve. Tua pen a dawi ten a kau ten a neh loh nading a kaute thupha piakna hi ve. Kei nek mai na ne o, kei tak mai na ta o ci ina tua hih suk ina tua khit tak cianga amaute puh. Tua hi kei le kau ina valh ding, ne ding, hi pahpah lianlian ahi ve. Tua tak cianga kau pen tua banga a kipai masa, a kibi masa, zu tep ding ten zong maw. Tua bang dan ahi. Kau thu khawng pen tua cianga dawi nam khat hi ve. Ina dawi pen lamdang mahmah hi. Ei khua bang pen nidanga bang ci dih a dawi pen kinau biak lua tua na inn mun, Bawipa na inn mun bang zong i khua biakna, keel tawh a kibiakna, hausapi vum i biakna ahi ve. Tua hanga keelmual kici ahi ve tua, Pu Khamsual Liante inn mun bangte keelmual a kici na pen. Tua hausapi vum a keel tawh kibiak i tak cianga tua hanga keelmual kici. ci le. Tua cianga bualpa ma tua na singlamteh phuhna maw. Tua danga kawl om hi ven maw. Tua pen sithu kawl kici. Tua pen bang hang hiam i cih tak ciang nidanga i pu i pate pen ma kipang vak e. Ni sagih bang. Cia meipi ki-un a tua panga cia misi pen i kikoih uh in tua pol teng khempeuh sakuh ling tawh kheikhia in ah, tua sakuh ling tawh kheikhia tu cianga tua tui teng luang khia, tua cia a bunte zong i cia khok uh in ah a guh kia cia omsak un a tui luang gawp un tua tui pen nahtang teh khawng pha in ah tua tung pana a tui pen a sithu tuite pen dim pian a tua thei tawh tui thei nang na thei ta hiam? Tui thei thei mah. Tua cia kidim in luah tuan, huan khua sithu kawl a a kibuak tua hanga sithu kawl. Tua ma a kawl min nong ki sithu kawl a kici na tua hanga. Tua bang dan. Tua tak cianga i pangvak ci-in ah ni sagih pangvak uh. Tua khit tak cianga a zu bang sa tawm e, a su tua khum cianga vui ding ci khawng hi ve aw. Nidang ka lai lo kilai pen lamdang peuhmah. Kei bang tulai bang hileh ka la sai i nu i pate sibawlte e, ankuang i umkhawm ngam ding maw, sipah dingin ah i ngaihsun kei maw. Tua laiza nupite na a bunteng sakuh ling tawh polteng kheikham, a bunteng khokkhia, a tua amah i sa pen, tua i sa i cihcihte pen tui hi lel ngel ahi ve. Hi le hang maw, tui ahih dan ding pen saba khat hih khut tum cia khat la dingin tua pen pakan khat a tui lui dingin a cin a nuai dingin tua diah zel cin a nuai nuai cin a cin a diah zel nuai le hang. Amah pen tua a sa pen i nuai nuai khit tak ciangin ah a tawpna ciangah a sa tak kong om nawn lo in a cia nangpan, nangpan bulom maw, thagui bulom hi lel ngel ahi ve. Kei bang ka sin tektek hi maw, thagui bulom hi lel ngel ahi tua saba khat pen maw, tui tawh nuai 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 le hang lai la tawpna nangpan lil lian hi lel. Tua tak ciangah i sa tak pen a om lo hi lel in ah sa, bangci dia thagui i tuam cip hi lel ahi ve. Seh li suah seh thum tui ci ahih cianga mipilte na tua cianga i pumpi i nuntakna bel tui hi lel ngel ahi ve.